Tit síggja. Hey tit, vælkomin. Tit síggja ordiliga út sum tit forvænta okkurt her, tað er ordiliga deiligt. Skulu øll reisa okkum upp og syngja til Gud saman? Eg kalli nú á teg, Gud Jákups, alt eftir at tín góðska varir. Eg veit, tú heldur fast við sáttmálan. Eg kalli nú á teg, Gud Móses, á hann, sum havið sundur deildi. Mær tørvar teg at gera eins og fyri meg. Ja, fyri meg. Á Gud mín, Gud, mær tørvar. Á Gud mín, Gud, mær tørvar teg. Á, mær tørvar teg. barn títt hoyrdi tá, tú børn tíni hoyrir nú. Tann sami Gud er, tú sami Gud er, tú bønarsvar gav tá, tú svarar bønum nú. Tann sami Gud er, tú sami. Tú syrgdi fyri tá, tú syrgir fyri nú. Tann sami Gud er, tú sami Gud er. Tú virkaði í kraft, vís tína kraft í dag. Ja, tann sami Gud er, tú sami Gud er. Tú grøddi fólkið tá, tú grøðir enn í dag. Tann sami Gud er, tú sami Gud er. Tú frelsti fólkið tá, tú frelsir enn í dag. Tann sami Gud er, tú sami Gud er. Ó Gud mín, Gud, mær tørvar, ó Gud mín, Gud, mær tørvar teg, ó mær tørvar teg, ó. Í ævir tú mín hættur, eg standi trygt og trúfest. Tínum trúfesti. Ó Gud mín, Gud, mær tørvar, ó Gud mín, Gud, mær tørvar teg, ó mær tørvar teg. Í ævir tú mín klettur, eg standi trygt og trúfest. Tínum trúfesti. Tínum trúfesti. Standi trygt á tær. Standi trygt á tær. Tú fangum frælsi gav, tú fríar hjørtum. Tann sami Gud er, tú sami Gud er. Tú nam tey sjúku tá, tú nemur okkum nú. Tann sami Gud er, tann sami Gud. Eg kalli á teg, Halgi Andi. Kom, kom tú við yvirflóð og fyll meg aftur. Kom og fyll meg aftur. Kom og fyll meg aftur. Amen, amen, amen. Wow. Uff. Tosa um at hoppa beint út í tað. Amen. Men bara róligt, tað verður meira av hasum um eina lítla, lítla løtu. Fyrst av øllum, vælkomin í City Church. Tað er gott at síggja tykkum. Yes, og tað er gott at síggja, at tit hava bart tykkum ígjøgnum hetta her heystveðrið, sum byrjar at koma. Eru tit glað fyri vind og regn? Nei, eingin. Ok, víðari. Men tað er ordiliga gott at síggja tykkum. If you are here and you need translation, we have headsets in the back. Someone's already grabbed it. I see it. The Pace team. Yeah, let's go. And anyone else, we have translation kits in the back, and they will be translated to you by the beautiful voice of Jan. Yeah? Yeah. Hey, Jan. Yes. All right. Very good. Vit fara, og ja, og so er tað City Kids. City Kids byrjar klokkan 13:30. Tað kemur eitt sovorðið uppá her, onkustaðni her, kanska báðum skermum, eg veit ikki ordiliga. Og so fara vit niðurundir, og so til mína vinstru, og so oman, cirka her, niðurundir okkum her. So er City Kids, tað verður ordiliga gott, og eg havi sæð, at Hoppuborg er komin upp. Eg sigi tað bara, boom, lítil Hoppuborg. Ok. So Jógvan, tú skalt vera her. Tú skalt ikki í sunnudagsskúla, Jógvan. Tú skalt vera her. Ok. Ordiliga gott. Tað hendir alt møguligt ígjøgnum, og tit sum eru online, hey, tit, family sum er langt vekk, og onkur sum kanska ikki ordiliga trøstar seg út, vælkomin, og tað er gott at síggja tykkum eisini. Tað hendir forskelligt gjøgnum vikuna, og eitt er, vit taka tað líka heilt skjótt. Síðsta sunnukvøld, so høvdu vit vitjan úr USA, Michael Miller. Eg fekk einki av fólkunum her, men tað var fantastiskt gott. Hann tosaði um gávurnar og profetiir, grøðing, og tað var ein sterk løta her, har sum gávurnar sluppu at virka. Tað var ordiliga, ordiliga gott, og tað var so sunnukvøldið. Og so høvdu vit týsdagin, og so var Elevation á Brúnni. Woohoo! Yes, so allan vegin til Skálavíkar, tað er ikki langt, men tað má eg siga, tað er ikki langt. Men tað var ordiliga gott. Og so var Verkstaðið Vón var her og vitjaðu. Tey høvdu ein ítróttardag fríggjadagin, so tey vóru her og fingu sær matpakka, og eg veit ikki, vóru nakrar myndir av tí? Vóru kanska ein tvær, ja, so tey huggaðu sær ordiliga nógv, ordiliga deiligt. So tey sluppu at prøva forskelligt her eisini, so ordiliga stuttligt. Og so var Link, eg haldi, vit hava bara video av Link, og eg taki ikki ábyrgd fyri tað, sum vit fara at síggja her. Eg veit ikki, hvat vit fara at síggja her. So vit, Link, eg standi fyri hjá tykkum her, ja. Link, prøva at koyra tað video frá, tað var so hóskvøldið, og tað er fyri triðja flokk og til sætta flokk. Ja. Ok, ok, áðrenn fólk, ok. Stoppa, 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 stoppa. Nei, tað var alt, nei, tað var alt. Nei, ja, tað er fantastiskt, fantastiskt arbeiði, tey gera, tað er millum triðja og til sætta flokk. Tey hugga sær í hvussu er. Og ræðuliga gott, og tey læra eina rúgvu. So tað er hvønn hósdag, tað kemur aftur í lýsingar, so tit eru vælkomin til tað. Og so var Elevation og bowla, og eg haldi ikki nakrar myndir frá tí, hvussu ikki finst nakrar. So var ungdómurin og bowla fríggjakvøldið, og tað var ordiliga stuttligt. So tað er tað, sum er hent ígjøgnum vikuna, og nú stendur ein nýggj vika fyri framman. Eru tit spent upp á nýggja viku? Yes, tað verður ordiliga gott. Og í dag so fara vit at byrja hesa vikuna. Vit tjóðstarta, eg veit gott, traditionelt so byrjar mánadag. Vit byrja sunnudag við at lovsyngja saman, har sum vit seta alt til síðis og bara prísa honum, sum skapar alt. Og so hava vit fingið gestir úr Hoyvík. Nei, tey búgva ikki í Hoyvík meir. Tey búgva faktiskt beint við hjá okkum. Eg havi sæð hann smíða ein terrassu, so hann dugir mega væl. Eg veit ikki, um hann sær meg, men eg gangi forbi her og sneyti eitt sindur. Jógvan Unn, hjartaliga vælkomin. So geva honum eina hond. Fantastiskt gott. Túsund takk fyri at tit eru her. Og so hava vit, eg mundi sagt at burturvilstra son, men tað er slett ikki tað, tað er. Hann hevur verið og lisið í Danmark, og hann hevur ein vitnisburð. Er hann her onkustaðni? Benjamin, hann er her. So ikki Benjamin her, ein vitnisburð, skal eg geva honum eina hond. Góðan dag, tit. Halló. Ja, sum Tom sigur, so havi eg verið niðri nú í eini átta vikur, og eg lesi til miðlagrafikara. Eg læri hjá Atlantic Airways, og so fari eg líkasum niður av og á til líkasum at studera og so har. Men í sambandi við tað, so upplivi eg eisini nøkur svøk ting. Altso, fyri tað um, altso, hvat skal man siga, eg eri vekk frá, kann man siga, samkomuni her, tað betýðir ikki, at eg eri vekk frá Jesus. So, og tað, hvar enn eg nú eri farin, og eisini hvar enn nú tit fara, so er Jesus við. Ikki tað? So gott, at vit kunnu vera einig um tað. So tað er, so eg vil gjarna forklára frá ein hending, sum hendi tá nú, tað er kanska tvær vikur síðani, ish. Eg veit ikki ordiliga, cirka. Men tað, sum hendi, tað er tað, at eg leygarnáttina fór og legði meg at sova, sum nokk so nógvar leygarnætur. Og klokkan 4 um morgunin vakni eg upp, altso, við køldum sveitta, tí at eg, at er, í einum dreymi, so sá eg eina gentu, sum var ílatin, nokk so spesielt klædd, hevði fyri turriklæði yvir høvdið, og so hoyrdi eg líkasum eina rødd siga: "Henda gentan eitur Alisa. Tú má biðja fyri henni." Og eg var líkasum bara, Ok, weird, weird, ok, nei. Tað er, og eg droymi ræðuliga nógv, tað hevur verið ein partur av mínum lívi, altso, sodan cirka altíð. Eg havi altíð verið umringaður av dreymum og líkasum, men hetta var spesielt, so eg valdi ikki at leggja tað til síðis. So eg legði meg at sova aftur, hugsaði, ok, hetta skal, viss hetta var Gud, so skal tað nokk koma aftur. So eg fari so til opin kirkju, so har havi eg so verið hjálpt til, nú meðan eg verið niðri. Og eg seti trummur upp og alt møguligt so har, og undir lovsanginum, høgru megin av salinum, síggi eg so eina gentu, sum líktist akkurát tí, sum eg sá í dreyminum hjá mær. Og eg var bara líkasum, oh my goodness. Gud, er hatta hon? Tú veit. So aftan á lovsangin, eg spurti oman til forbønardømi, eg síggi út sum ein freaking galningur, sodan har. Eg havi ein dreym, tað er gentan har yviri, eg biði fyri henni, kom nú. Tú veit, eg var einki skil á. Eg sá út sum ein freaking galningur. Vit fóru so yvir til hesa gentuna, og vit spurdu hana so, hvussu eitur tú? Hon eitur Alisa. Og vit spurdu, um vit kundu biðja fyri henni. Og eg byrjaði at biðja fyri hana. Og eg byrjaði líkasum at profetiskt útoysa nøkur ting móti henni. Byrjaði at líkasum at siga, veitst tú hvat, tú ert ikki gloymd. Gud elskar teg. Hann sær teg sum ein dóttur. Tú ert adopteraður inn til tað himmalska. Tú ert ikki gloymd. Og eg bleiv við at deklarera tað, at hon var ikki gloymd. Og tað, sum hon so sigur við meg aftaná, er, at tað kvøldið fyri hevði hon verið í eini intensari bøn í 2 tímar, tí hon hevði følt, at Gud hevði gloymt seg. Og so kom eg líkasum dagin eftir sum ein galningur. "Hey, eg havi droymt um teg." Tú veit, altso, ja, men onkuntíð, so er tað faktiskt fínt at líka síggja eitt sindur crazy út. Altso, eg vil heldur síggja crazy út, og tað her henda miraklar, enn at eg einki geri. Og hetta her vil eg gjarna líkasum eggja tykkum upp til nú eisini, nú tá vit fara at lovsyngja, at tí eg trúgvi, her er okkurt serligt við lovsang. Hetta er við at undirleggja seg og hava fokus upp á hann, sum hevur skapt alt, og sum elskar okkum, og bara simpelthen rein dyrka ta nærveruna, sum er her. Tí hann er her. Óansæð um vit føla tað ella ikki, so er hann her. So í Jesu navn, so vil eg gjarna bara biðja fyri tykkum og biðja um, at Jesus kemur inn og simpelthen, altso, eg vil nærmast sagt kollveltir tykkum í nærveruna hjá honum. Og í Jesu navn, amen. Wow. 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 Eg havi sagt tað tríggjar ferðir, men tað er virkuliga fantastiskt. Hatta vilja vit eisini. Og eg hugsaði um, at eg skuldi velja sangir og sovorðið í farnu viku, so hugsaði eg um tað sunnudagin síðsta, og sunnukvøldið. Tað var fantastiskt, og fólk blivu grødd, fólk blivu frígjørd, og tað er Gud, sum ger tað. Og hann gjørdi tað í hansara húsi. Og skulu vit ikki ordiliga koma við ein forventningi? Tá vit koma á møti, um tað er City Church í Lívsini, ella Ebenezer, ella um tað er í Vesturkirkjuni, líka mikið hvar, so eru vit í Guds húsi, og har er Gud, og hansara undur, tey kunnu bara floyma í Guds húsi. Og eg vil gjarna blíva bara totalt vand við, at so nógv undur henda í Guds húsi, at vit kunnu siga við fólk, sum vit síggja á gøtuni: "Áh, feila nakað, kom við í Guds hús. Tí vit vita, at tú verður frælsur. Vit vita, at tú verður grøddur. Vit vita, at tú verður," ikki at taka tað fyri givið, men at forvænta tað. Og vit fara at syngja ein nýggjan sang nú, sum eitur House of Miracles. Og hann handlar um hetta her, at í Guds húsi, har er undur, har er grøðing, har er, ja, har er Gud. So vit fara at stilla okkum upp, vit fara líka at syngja niðurlagið. So tit kunnu venja tykkum við hann, viss tit ikki longu kenna hann. Og so fara vit at taka hann ordiliga. Ja? Skulu reisa okkum upp? Viss vit fáa niðurlagið upp á her. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. And we bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. Umaftur. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. And we bring everything in the name of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. This is a house of worship. This is a place of praise, where every demon trembles, where we proclaim your name. This is a house of healing. Our hearts are full of faith. You have our full attention. You have the final say. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. And we bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. Hey, hey. There's resurrection power. Your blood runs through our veins. Your kingdom triumphs over even the coldest grave. Oh, come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. And we bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. And we will come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. We bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. And I still believe you're moving. I still believe you're speaking. God, I believe you're working all things for good. I fix my eyes on heaven. God, I receive your vision. God, I believe you're working all things for good. I still believe, I still awesome miracle. We bring everything to the feet of Jesus, everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. House of miracles. We bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. We bring everything to the feet of Jesus. This is a house of miracles. Oh, yeah, yeah. Mær leingist so at koma til tann staðin, har náðin býr og sorgin burtur er. At síggja hann, sum leið og sum eg frelsi, og fylgjast tá í ævir honum við. Dagur koma skal, øll níða fyri honum. Dagur koma skal, tá deyði er ei meir. Skoða andlit hans, sum doyði, men nú risin er. Heilagur, heilagur ert tú. Hvør ein bøn, ið vunnið seg var biðin, vit sungu sang, í trúgv tó ivin beið. Tá stríðið er av, og Jesus kemur aftur, tá alt er gott, hvørt tár hann turka skal. Dagur koma skal, øll níða fyri honum. Dagur koma skal, tá deyði er ei meir. Skoða andlit hans, sum doyði, men nú risin er. Heilagur, heilagur ert tú. Hin stóra dag, ið uppreist verða saman, lið um lið við trúarhetjunum. Eitt sameint kór av túsund ættarliðum syngur: Verdigt er Guds ofra alla. Hin stóra dag, ið uppreist verða saman, lið um lið við trúarhetjunum. Eitt sameint kór av túsund ættarliðum syngur: Verdigt er Guds ofra alla. knýa fyri honum, dagur koma skal. Sum doymin nú risin er, heilagur, heilagur ert tú, dagur koma skal, øll knýa fyri honum, dagur koma skal, tá deyði er ei meir. Skoða andlit hans, sum doymin nú risin er. Heilagur, heilagur ert tú. Heilagur, heilagur ert tú. Her eri eg, og tú ert her. Beri alt í mær fram fyri teg. Vil ei fara nakran veg, uttan tú, uttan so tú ert við. Bert eitt eg vil, mítt ynski er dýrd tína vís mær. Tú ert mítt eitt, tú ert mítt alt, Jesus. Dýrd tína vís mær. Góður tú við mær, hvørt fótafet, andi tín leiðir meg gjøgnum dal ella tind eg á, eg fylgi tær. Veit tú ert frá mær ferð, bert eitt eg vil, mítt ynski er dýrd tína vís mær. Tú ert mítt eitt, tú ert mítt alt. Dýrd tína vís mær. Hvørgi út, hvørvi í, dýrd tína vís mær. Alt í mær rópar, dýrd tína. Undur tína vís meg, bert eitt eg vil, mítt ynski er, dýrd tína vís mær. Tú ert mítt eitt, tú ert mítt alt. Dýrd tína vís mær. Takk, Jesus, fyri at tú møtir okkum akkurát har, sum vit eru. Faðir, takk fyri at tú ert ikki langt vekk, men tú ert nær við, Harri Jesus, og tú talar til okkum, tú vísir okkum á, hvør vit eru, og tú vísir okkum á, hvør tú ert, Faðir. Eg takki tær fyri henda møguleikan at kunna brúka hesa løtuna at tilbiðja teg, Faðir, tí tú ert verdur. Faðir, vit ynskja at síggja meira av tær, vit ynskja at fáa eyguni upp aftur meira, hvat tað er, tú faktiskt hevur gjørt fyri okkum. Takk, Jesus, at tú bjóðar okkum inn. Tú krevur ikki, at vit skulu arbeiða okkum inn, ella berja okkum inn, ella uppføra okkum inn, men tú bjóðar okkum inn, akkurát sum vit eru. Takk, Jesus, fyri at tú hevur gjørt alt møguligt. Og í Jesu navn. Og øll søgdu: Amen, amen. Tit eru vælkomin at seta tykkum. Ja, lovsangararnir, takk. Gev Jesus eitt klapp. Fantastiskt. Hetta er tað nærmasta. Tað er akkurát sum at broyta frá hesari atmosferuni og so víðari. Tað er einki problem. Ok. Men eg trúgvi upp á, at lovsangur er ikki bara tá vit syngja, amen. Lovsangur er okkara lív, hvussu vit liva okkara lív, og í opinberingini av, hvør hann er. Amen. Amen. All right. Eg havi nakrar, áðrenn vit fara at geva, og so havi eg nakrar lýsingar. Og eg haldi, tað er kvinnurnar, right? Yes, tað er, vit hava húsbólkar, og hesa vikuna møtast kvinnurnar, vit hava deilt upp í mannfólk og konufólk, og hesa vikuna er tað konurnar, sum møtast, kvinnurnar, sum møtast. So viss tú ynskir at vera í einum húsbólki, kom so og finn meg, og eg eri Trygvi her, eg eri Trygvi her í dag. So Malan, Trygvi kanska ikki her, men hvussu er meg her, so, og viss tú ikki kemur í ein húsbólk, so finna vit út av tí. Tað er ordiliga gott. Tað er ordiliga viktigt, og tey, vit øll, tey sum eru í húsbólki, vit biðja saman, vit lesa, vit koma tættari at hvørjum øðrum, vit brúka tíð saman, og tað er øgiliga gevandi. Higartil haldi eg, tað hevur gingið ordiliga væl, og vit byrjaðu upp á summar, so tað hevur verið ordiliga sterkt. So ordiliga gott. So kom til mín aftaná, viss tit hava brúk fyri tí. Og so er tað hóskvøldið, so er link aftur á skránni. Og tey møtast her frá 6 til 8, og tað er frá triðja flokk og til cirka sætta. Og tey fáa eta her, og tey hugga sær her, og tey fáa tað gott orðað við á vegnum, og alt er ordiliga gott. Komandi fríggjakvøld, so er Elevation á skránni. Tað er so aftur her eisini. Klokkan 8. Tað verður supergott, superspennandi. Og so er tað komandi sunnudag, so er tað Tom, sum talar. Eg havi hoyrt, at hann er heilt ok. Nei, tvætl, nei, tvætl, eg behøvi ikki at siga, men tit kunnu siga bu, nei, tvætl, ikki bu. Sita við meg aftaná, nei, tvætl. So tað verður, gleði meg ordiliga nógv. Og so hava vit tvey onnur ting. Og hetta er, vit taka Ekko fyrst. Ekko er eitt tiltak, sum fer í gongd, ella vit fara at launch off í, hvat siga vit, 10. oktober, so fara vit, 10. ella 5. oktober, takk fyri. Benjamin hevur gjørt, tað er gott at hava grafikar í húsinum, ha? Og tað er altso samspæl millum, eg haldi, átta samkomur, og vit ferðast frá Suðuroy, Sandoy, Vágar, Klaksvík, Eysturoynna og enda í Havn. Dag um dag. So tað var ikki problem. Og tað var super, og tað verður ungdóms, tað er relaterað til ungdóm, og tað verður høgt tempo, og ein sena kemur upp og niður hvønn dag. Tað verður gott. Og so verður hon skipað til næstu ferð, og so fara tað her. Og endamálið hjá okkum er ordiliga, ordiliga simpult. Endamálið er at røkka menniskju fyri Jesus. Røkka ungdóm fyri Jesus, og at fáa tey plantað í eina samkomu, og í ein húsbólk, onkrastaðni har sum tað er onkrir aktivitetir á staðnum. So vit hava forbiðjarar inn, og vit hava alt millum himmal og jørð. Og tað so eg ynskti at, ella tað sum eg ynski er at tit hava okkum í tykkara bønum, og tá vit eru her í Havn, at tit koma og hjálpa til og gera tað so hugnaligt sum møguligt. Vit verða ikki inni í nøkrum samkomum, haldi ikki, nei, ja. Og vit fara inn í høllir og so seta vit alt upp. Og fólk eru mega spent, vit hava arbeitt við hesum her síðan, eg veit ikki, nær hava vit arbeitt við síðan, einaferð í, ja, eg veit ikki, apríl ella okkurt. So vit hava koyrt á, og tað hevur verið ordiliga gott. Og fólk eru mega spent. So oktober, tað er beint um hjørnið, so verður ein sovorðin ferð gjøgnum Føroyar, og tað verður super spennandi. Ein av okkara hjartamálum her í samkomuni er, at vit ynskja, tað eru tvey ting, sum vit liva fyri. Vit liva fyri at elska Gud og at elska menniskju. Tað er tað, vit gera. Tað er tí, vit eru her. Tað er tí, vit eksistera. Vit ynskja at geva Gud heiðurin og takka honum og liva í hansara nærveru. Og so ynskja vit at elska menniskju. Og ein av teimum mátunum, og helst nú í, tit hava sikkurt øll sæð tað uppslagið og tað er viku, tað sum koyrir beint nú, fólk fáa ikki endarnir at røkka saman. Og tað er ung, í hesum føri var tað ein sovorðin ung mamma, sum søkti hjálp á Facebook, og føroyingar eru ótrúliga gávumildir. Og tað hava vit eisini upplivað, og tá vit hava gjørt ymisk tiltøk, og ein av okkara hjartamálum er at hjálpa menniskjum, og tí fara vit í gongd aftur nú við City Meal. City Meal, tað er fantastiskt arbeiði. Har sum vit, eg veit gott, at neyðin og tørvurin er stórur, men vit kunnu gera eitt sindur. Og hvis øll gera eitt sindur, so blívur tað ordiliga nógv til samans. Og á tann mátan kunnu vit røkka okkara fólk, signa okkara fólk. So hvønn mikudag frá, hvat var tað, 19. oktober og fram til jólar, so hava vit eina máltíð niðriundir. Og køkurin er orðnaður, so, men tað, sum vit mangla, er hjálparfólk at dekka borð, gera kaffi, skuffukakur, vaska upp og rudda og alt tað góða, og matpakkaborð og sovorðið. So eg fari at leggja den her seðilin her niðriundir, aftaná møtið, og so kunnu tit tekna tykkum uppá her beint. So eru øll hesi ymisku datoini her beint, so hetta verður ordiliga gott. Og á hendan mátan kom og signa okkara bý, kom og ver ein røkkandi armur, kom og hjálp teimum menniskjum, sum hava brúk fyri tí. Amen. Skal gera tað saman? Yes. Og apropos tað, so er tað tað, sum vit fara at flyta okkum eitt sindur inn í, er, at sunnudagurin er fantastiskur. Vit elska sunnudag. Vit elska at hoyra eina talu, vit elska at lovsyngja, vit elska at vera saman, tæna hvørjum øðrum, men eg trúgvi, at samkoman er meira enn tað. Og tað er meira enn tað, og so húsbólkar ein partur, City Meal ein partur, ungdómsarbeiði, alt sovorðið fyllir upp, og á tann mátan kunnu vit vera við til at signa okkara land, og tað er ein máti, vit tilbiðja uppá, tað er ein máti, sum vit tæna hvørjum øðrum uppá, og ein annar máti, sum kunnu eisini gera tað, fyri at gera alt hetta her møguligt, er, at vit tæna við okkara millum, at vit geva inn í Guds ríki, geva inn í hansara samkomu, geva til, so at vit kunnu gera tað arbeiði, sum hann hevur kallað okkum til. Og eg havi eitt skriftstað her, Annað Korint, hetta er kent, tá man tosar um at geva, men eg las eitt sindur í tí, og eg elski náði, eg elski kærleika, eg elski tað, at vit eru frelst av náði. Men eg elski eisini tað, at náðin eisini gevur okkum eitt endamál. Tað gevur okkum eina missión, tað gevur okkum eitt arbeiði at gera. Og ígjøgnum náðina, ja, tað er ikki treytað av nøkrum, men ígjøgnum náðina, so blíva vit equipped, vit blíva útrustaði til at gera tað, sum hann biður okkum gera. Og Annað Korint 9:6 stendur soleiðis, eg haldi, tað kemur uppá her. Og hetta segði tann, ið kart, eg veit, eg dugi ikki at siga tað. Kann onkur siga tað? Kart, ja. So at tað siga, sparsomligt, skal eisini kart heysta. Tann, ið sáar við signingum, skal eisini heysta signingum. Ein og hvør gevi eftir sum hann setir sær fyri í hjartan, ikki av óhuga ella av tvingsli, tí Gud elskar ein glaðan gevara. Men Gud er mentur at lata alla náði lutast millum tykkum ríkiliga, so tit í øllum altíð kunnu hava alt, sum tykkum tørvar, og soleiðis í yvirflóð kunnu gera alt gott verk. Wow. So tá vit geva, so gevur hann. Og hann er tann ultimativi gevarin. Amen. So tá vit sáa inn í hansara ríki, tá vit sáa inn í tað, sum hann ger millum okkara fólk, ja, men so stendur, so skal hann ríkiliga og í yvirflóð signa okkum, so at vit kunnu gera tað arbeiði, sum vit eru kallaðir til at gera. So vit fara at brúka eina lítla løtu her nú. Viss tú fyrst tú ert her, veitst ikki ordiliga, hvat tað gongur út uppá, púra, slappa bara púra av. Eg fari ikki at ganga runt og spyrja, hvør er givið, og tað er eingin skal nakað. Tað fara nakrir posar runt, ein terminalur er her aftur, kontonummar kemur, ein video kemur at koyra, og so kunnu tit signa okkara bý við at geva, og so tá tit hava gjørt tað, so heilsa uppá síðumakkaran, og so fara vit víðari aftan á tað. Amen. So Gud vælsigni tykkum, og vit brúka eina lítla løtu uppá tað. Amen, amen, amen. Túsund, túsund takk fyri tað, sum tit hava givið. Og tað er gott at hava, at okkara trupulleiki, tá vit geva, er, at vit mugu hava meira terminalar. Tað er gott. So túsund takk fyri. So líka biðja fyri tí, sum kom inn. Jesus, vit takka tær fyri tað, sum er signað, Faðir. Hjálp okkum at umsita tað væl, Faðir, so at so nógv sum møguligt fáa burtur úr hesum her, Jesus, til tína signing, til tína æru. Prísað veri tær og gev alt tað, sum tú hevur, opna slúsurnar. Í Jesu navn. Amen. Amen, amen, amen. Eru tit klár? Yes. Vit eru komin til tann partin her, sum, so eg havi glett meg. Altso, eg havi ikki glett meg super leingi, tí at faktiskt var tað ikki so langt síðan eg spurdi. Og eg var soleiðis, viss eg spyrji nú, so kanska 23, 24, her onkustaðni, so hevur hann tíð, so kann hann koma, og so møtast vit onkuntíð, og tað er ordiliga deiligt. So eg kann faktiskt 25. Og tað, press, press, ok. Og tað er ordiliga fantastiskt, og vit hava fingið tann heiðurin av ein maður, sum eg trúgvi, viss tit nakrantíð hava lurtað eftir Lindini, ella okkurt, tey koyrt í, eg veit ikki hvussu nógv ár, ein forvitins, hvussu eitur tað? Ferð gjøgnum Bíbliuna, hvønn fríggjadag, eg minnist, tá eg koyrdi lastbil, tú veit, man bara, uff, hvør er hesin maðurin, og hvør eru menninir, tað vóru tveir, gott nokk, eru tveir, og hetta er ein maður, sum elskar Guds orð, sum elskar Gud, og hansara størsta ynski, so sum eg dugi at lesa tað út frá, er, at menniskju koma at kenna hann. Og eg elski fólk, sum eru superklók, men duga at siga tað supersimpult. Ja? Eg elski eisini fólk, sum eru superklók, sum ikki duga at siga tað simpult. Tað tekur bara longri tíð hjá mær at fanga tað tá. Tí at eg eri ikki á hasum støðnum her. Men superklók og kunna siga tað við so nógva kraft og so ekta, og tað er tað, sum eg trúgvi, at Jógvan kann geva. So skulu vit ikki reisa okkum upp og geva Jógvan Zachariasen eina stóra hond? Vælkomin, vælkomin. Tað var einaferð ein, sum fekk eina sovorðna introduktión, sum eg fekk beint nú, um alt tað ótrúliga og sovorðið nakað. Og hann segði bara: "Eg kann ikki bíða við at hoyra meg sjálvan." Tað er fantastiskt at vera her saman við tykkum. Takk fyri tykkum. Takk fyri tað arbeiði, tit gera. Takk fyri tær tænastur, sum tit eru involverað í at røkka hendan býin fyri Jesus. Havnin og Føroyar og allur heimurin hevur desperat brúk fyri Jesusi. Fólk eru fortapt. Fólk ganga friðleys og vónleys, hjálparsleys runt á okkara gøtum, og tey royna at finna eitt ella annað at fylla lívið við. Og tey fylla tað við øllum tí forkerta, sum bara oyðileggur meir, og tað kann gott vera, at tað er ein stutt tíðar gleði í tí, sum á onkran máta nøktar ella doyvir eina lítla løtu. Og tá man so vaknar aftur, so er pínan akkurát líka stór. Men tað, sum eg havi lært ígjøgnum árini, sum eg havi gingið og fylgst við Jesus í øgiliga nógv ár, er, at akkurát tað sama eyðkennir øgiliga nógv trúgvandi fólk, sum siga seg hava smakkað náðina, sum hava smakkað frelsuna, sum hava luttikið í hesum, at einaferð hava verið nær, og okkurt er komið inn, sum hevur gjørt, at alt kólnaði. Og tað, sum særir meg allarmest í lívinum, vil eg siga, ella nøkur av teimum tingunum, sum ger meg ordiliga keddan, tað er, at tá ið so hesi somu fólkini leita inn í okkara samkomur, leita inn í lívið hjá øðrum trúgvandi, og í vónini um, at mín pína kann minka, og í vónini um, at eg kann fáa okkurt slag av at vera lyftur upp og fáa luft aftur á onkran hátt, og at teimum fólkunum, sum tú væntar at vera lyftur upp, verður tú trýstur niður. Og øgiliga ofta er tað ikki bevíst. Øgiliga ofta er tað bara tí, at eg havi ikki hvørki nóg nógv innlit inn í Guds orð, og heldur ikki nóg nógv innlit inn í Guds fólk. Vit hoyra nú, hvussu menniskjur eru skrúvað saman. Og tað særir meg ótrúliga nógv í lívinum. Tit kenna øll tað, gera tit ikki? Alt sær út til at vera nokk so gott. So kemur okkurt inn. Viðhvørt behøvir tað ikki vera so ræðuliga nógv. Eg tosi ikki um ekstrem ting í dag. Eg tosi bara um ting, sum koma inn í okkara lív. Ting, sum vit kanska gera, grundað á kanska óvitan, men kanska eisini grundað á, at vit halda, at tað kanska ikki er so farligt, og so víðari. Men so knappliga uppdaga vit, at vit hava sært eitt annað menniskja djúpt. Ella vit hava sært fleiri menniskju djúpt. Kanska hava vit skuffað fleiri menniskju, sum kanska sóu upp til okkum, og okkurt kemur inn, og vit vita, at eg særdi handa persónin. Ofta er tað tey, sum eru okkum nærmast. Særdi hasi fólkini. Og tað, sum hendir, er tað, at ein prosess fer í gongd í okkara sál. Ella anda. Onkuntíð veit eg ikki ordiliga, hvat er sál og hvat er andi og so víðari. Men tað innara. Og vit vita, at beint nú er ein støða, hvar eg veit, at onnur vita, at her er ikki rætt. Tað henda nøkur ting ta løtuna, ta tíðina. Sjálvfordøming er eitt. So skjótt sum vit føla, at vit trakka úr náðini, sum onkur kallar tað, so halda vit, at nú er galið, og so skjótt sum tað hendir, so fer Satan í gongd at royna at oyðileggja okkara lív so nógv sum hann kann. Hann hatar at síggja Guds fólk vera fræls og frí. Hann hatar at síggja Guds fólk kunna anda frítt og syngja honum lovsong, grundað á, at eg livi í náði Guds. Og tað, sum hendir, er øgiliga ofta tað, at eg royni á onkran máta at leita mær vísdóm frá øðrum trúgvandi ella frá samkomuni, eg komi inn, og eg fái at vita: "Ja, men altso, nú mást tú lesa meir. Nú mást tú biðja meir. Nú mást tú lurta eftir meira lovsangi. Nú mást tú syrgja fyri at geva meira hesa ferð, enn tú gav seinast." Tí at tað er sum um, at vit skulu liva upp til eitt krav, sum Gud hevur sett, fyri at gera hann nøgdan við okkum aftur. Tað er bara eina ferð, tað stendur í Bíbliuni um, at vit skulu liva upp til eitt krav, sum Gud setur, og tað versið sigur, at einki menniskja kann tað. Øll hava syndað, og teimum fattast dýrd Guds. Restina av okkara lívi skulu vit og fara vit at liva soleiðis, at eg komi ongantíð at liva upp til tann standardin, sum Gud setur á mær í míni egnu kraft. Takk fái Gud fyri, at hann hevur livað sjálvur upp til tann standardin og er nøgdur við tað, sum Jesus gjørdi. Og tá vit eru í honum, og tá vit eru í Jesusi, so er hann nøgdur við títt lív, og hann er nøgdur við mítt lív. Eisini tá ið vit gera feilir. Men eg síggi so nógv trúgvandi, sum grunda á eina ringa samvitsku, royna at gera tingini betur við gerðum. Tað er einki galið í gerðini sjálvum, men tað er motivið til gerðirnar, sum er galið. Og tað er so nógv ung, sum siga: "Eg orki ikki kristna lívið longur. Tað er for tungt, tað er for krevjandi, tað verður for nógv væntað av mær, sum er totalt órealistiskt." Og kristindómurin blívur lógartrældómur. Og nógv trúgvandi í dag liva undir lógartrældómi, sum ger til ein lívsstíl, sum eitur legalisma. Hvar vit hyggja eftir tí útvortis og performance og alt tað, sum sær gott út, og siga: "Wow, tú ert andalig." Ella: "Wow, tú ert andaligur." Men djúpt inni í er motivið grundað á ein ótrúligan ótta um ikki at vera góður nokk. Og tað er tí, at eg ikki bara havi eitt brennandi hjarta fyri, at menniskjur koma at kenna Jesus, men eisini at menniskjur, sum longu kenna Jesus, koma at smakka, hvat tað veruliga betýðir at fylgjast við honum. Og tað er tí, eg havi kallað taluna í dag fyri bara heilt einfalt: "Fylg mær." Og tá man hugsar um tann titlin, so er tað øgiliga ofta ein tittul, hvar man hugsar: "Áh, hvat fyri listar fari eg nú at koma við um at fylgja Jesusi?" Trúgv mær, eg kenni teir listarnar ordiliga væl. Tað betýðir sjálvandi ikki, at vit ongantíð skulu gera nakað. Tit hava vant í dag til lovsangin, og tit hava syrgt fyri, at tað er gott. Tit eru í øllum tænastum, og eg veit, at tit trakka inn í tær tænasturnar fyri, at tað skal vera gott, sum vit gera. Men tað er fýra ting, sum eg ynski at tosa við tykkum um í dag. Grundað á ein tekst, sum er í Jóhannes 21. Og grundin fyri, at eg valdi tann tekstin og geva taluni heitið "Fylg mær", er tað, at hatta er ikki fyrstu ferð, Jesus sigur við Pætur: "Fylg mær." Men hatta er, eg veit ikki, um tað er aðru ferð, kanska hevur hann sagt tað fleiri ferðir ímillum eisini. Og mín erfaring við lívinum, bæði hjá mær sjálvum og eisini fólki, sum eg havi arbeitt við í áravís, er, at tað næsta ella triðja ella fjórða kallið at fylgja Jesusi er ofta sterkari enn tað fyrsta. Tað fyrsta kallið er sjálvandi tað, at vit ganga yvir um frá deyða til lív og frá myrkrinum inn í ljósið, og vit blíva frelst, og vit fylgja Jesusi eftir. Sjálvandi er tað ordiliga stórt. Men tað, sum varir við veruliga, í mínari erfaring, er tað, at sum árini ganga, tá man hevur valt at fylgja Jesusi eftir, og eg bleiv frelstur sum ein lítil smádrongur, eg minnist ikki eingong, nær eg varð frelstur, men eg veit djúpt í míni sál, at einaferð sum smádrongur valdi eg at fylgja Jesusi eftir. Men so kemur alt møguligt inn í lívið, og man følir: "Eg eri ferdigur sum kristin." Og tá er Jesus og sigur aftur við teg: "Jógvan, fylg mær." Og í ljósinum av erfaring blívur tað kallið so ótrúliga nógv sterkari. Tónleikur hevur tað, tá vit syngja lovsong, so byrjar lovsangurin í einum ávísum duri ella molli av og á. Og síðani fara akkordirnar frá tí durinum ella tí grundtónanum allar møguligar rætningar. Og við endan av sanginum, so kemur tað vanliga aftur til grundtónan. Men tá man ger kanningar av, hvat fyri ávirkan tónleikur hevur, so er tín uppliving, lat okkum siga C-dur-akkordin, frá tí fyrstu C-dur-akkordini, tá ið lovsangur byrjar, til ta somu C-dur-akkordina, tá ið sangurin er liðugur, so er tín uppliving av tí C-dur-akkordini reint kensluliga nógv kraftigari enn tí sama uppliving av C-dur-akkordini, tá tað byrjaði. Hví? Tí tú hevur verið gjøgnum eina ferð frá tóna til tóna, og tú ert tikin aftur til grundtónan. Tað, sum Jesus ger í okkara lívi, er tað, at hann tekur okkum inn í nýggj økir, sum ikki kunnu kennast viðhvørt so ræðuliga sterk, men í ljósinum av tí, sum gongur fyri seg í lívi okkara aftur, og hann tekur okkum aftur til tað sama staðið, so ger erfaringin av tí, sum eg upplivi, ta upplivingina, sjálvt um hon er tann sama, so ótrúliga nógv sterkari aftur. Og mín halgan at fylgja honum og blíva við at fylgja honum er sterkari, enn hon var, áðrenn. Men tá ið vit uppliva frá trúgvandi og frá leiðarum og frá hvørjum øðrum viðhvørt, ikki at sleppa aftur til grundtónan. Tí at tú fekst ein lista yvir alt møguligt, sum tú skalt gera fyri at fortjena at koma aftur har, so doyr tónleikurin. Og náðin verður blakað út. Og eg livi mítt lív sum ein legalist. Grundað í ótta. Grundað hvat onnur mugu hugsa. Grundað um, at hvis eg bara geri nóg nógv, so kanska imponeri eg onkran. Tað fyrsta, sum eg vil siga við tykkum, sum av teimum fýra, tað er: einki broytir eitt menniskja innanfrá og út so nógv sum óvæntað náði. Minnist, tá eg var 16 ára gamal, búði í Gøtu, og tit, sum eru eitt sindur eldri, tit minnast ta tíðina, tá man leigaði videofilmar. Ha? Áðrenn DVD-filmar, men altso videofilmar, VHS, sum tú koyrdi inn í VHS-spælaran. Og eg gekk í skúla í Fuglafirði, í framhaldsdeildini. Og har var ein videohandil, sum man fór, so ofta so, at á skúlatíð, so leigaði eg ein tveir videofilmar og heim við og sovorðið nakað. Og tað gjørdi eg so. Eina ferð so hevði eg spurt pápa, um eg kundi fáa pengar til at leiga ein videofilm, og tað var so ok, og eg leigaði videofilmin. Men tað, sum hendi við tí videofilmin, tað var eitt ella annað, sum hendi, eg minnist ikki, hvat tað var, men eg fór ikki aftur við honum. Tú skuldi jú lata filmin inn aftur. Annars fekst tú eina bót. Og eg visti tað, at eg fari at fáa eina bót. Pápi og eg koyra so í bilinum. Eg veit ikki, vit eru á veg onkustaðni. Og útvarpið er frá. Og í útvarpið kemur sangurin hjá, fór navnið frá mær, men tað er sangurin Honesty. Honesty is such a lonely world. Kenna tað? Og pápi sigur við meg, akkurát, altso, tað at vera ærligur nú á døgum, tað er nakað, sum man ikki sær longur. Og eg var tað. Amen. Amen. Og hann tosar um hetta her, at tað at fylgjast við Jesus, ein grundleggjandi karakterur hjá einum persóni, sum ynskir at fylgjast við honum, er tað, at man er ærligur sum eitt menniskja. Ja, ja. Mega viktigt at vera ærligur, so, og eg sigi ikki eitt orð um alt tað, sum gongur fyri seg inni í mær. Men eg eri tó ikki nóg nógv ávirkaður at fara aftur til pápa og siga, hasir pengarnir, sum tú lænti mær til filmin, altso, eg eri bangin fyri at, eg sigi einki, inntil eitt bræv kemur í postinum til adressuna í Mortanstøðu. Og pápi spyr, hvat er tað fyri bræv fyri, og so minnist eg ikki handilin, at man fór í handilin í Fuglafirði, so er. Og eg hevði ikki pengar til rokningina. Og pápi hyggur at brævinum. Og hann hyggur at brævinum, og hann sigur meg, minnist tú hin dagin, fyrradagin, ella hvat tað var, vit koyrdu biltúr, og vit lurtaðu eftir sanginum Honesty. Eg hugsaði, ok, her kemur sigarin. Og tað einasta pápi segði við meg, Jógvan, tú ert meira enn hatta. Innast inni er hatta ikki tú at vera ærligur. Gud hevur lagt meira í teg enn hatta. Tá man forvæntar at vera bukaður av, ella útfrystur, ella niðurtrýstur, og í staðin fyri verður boðin inn og tikin nær, tað broytir eitt menniskja. Alt hitt vita vit, ja, men eg uppiborið at vera diktaður. Bum. Tað ger einki við meg sum so, annað at betalti prísin. Men at vera yvirraskaður av náðini og og fáa nakað, sum tú visti, sum eitur náði ella miskunn inn í títt lív. Broyti teg innanífrá og út spakuliga. Gud vil gera tað við okkara lív. Pætur hevur fylgst við Jesusi í 3,5 ár. Jesus hevur kallað hann. Og við endan á tænastu Jesusar, so er Pætur blivin so mikið stórur í sær sjálvum, vil eg siga. Eg havi hug at siga andaligur. Og tíverri so meta vit fólk øgiliga ofta: "Á, tú ert andaligur, tí tú ert so halgað." Men tað er faktiskt einki í tí, fyrr enn tað verður prógvað í eldinum. Og Pætur sigur: "Sjálvt um allir hinir 11 svíkja teg, so fari eg aldrin. Eg skal geva mítt lív fyri teg." Og nakrar fáar tímar seinni verður Jesus handtikin. Og tað fyrsta, sum Pætur ger, er tað, at hann tekur eitt svørð út, ella ein knív út úr lummanum og roynir at høggja høvdið av einum persóni, men rakar skeivt og tekur oyrað av. Ikki nakað serliga andaligt. Tað næsta, sum Pætur upplivir, er tað, at hann stendur í forgarðinum, har sum Jesus verður settur í eitt lítið fangahús. Tú kanst vitja tað enn í Jerusalem í dag, tað fangahúsið. Hann stendur í forgarðinum har beint. Kolið er í tunnuni, og tey standa har og hita fingrarnar, tí at tað er sindur kalt, tað er tíðliga um várið í Ísrael. Og onkur sigur við hann: "Ert tú ikki, bíða nú, ert tú ikki ein av teimum, sum fylgir við Jesusi?" Og Pætur sigur: "Don't know what you're talking about." Og ein onnur kemur: "Ert tú ikki hann sum..." Nei, nei. Og triðju ferð bannar hann uppá, at eg kendi ikki Jesus. Og í tí løtuni lesa vit í evangeliunum, at Jesus kemur út úr tí fangahúsinum, og teirra eygu møtast. Líka í eitt splittsekund. Og Pætur visti: "Eg havi sært henda persónin, sum elskar meg yvir alt, sum eg havi fylgst við í 3,5 ár, sum hevur givið sítt lív til mín og hevur investerað í meg alt, sum hann hevur. Og í so lítlu løtuna, hvar eg var testaður, falli eg." So stendur, at Pætur fór út um múrarnar, og hann græt svørliga. Annað Korintbræv tosar um umvending til lív og umvending til deyða. Pætur hevði umvending til lív, tí at hann visti, at innast inni havi eg sært tann, sum elskar meg mest. Umvending til deyða er tað, sum Judas gjørdi. Og tað var: "Ah, eg bleiv fangaður, eg bleiv uppdagaður, skamma teg. Eg eri ein forferdiligur persónur." Og at mann oysir seg niður undir í sjálvfordøming, og mann sær ongastaðni náði Guds, ella nakran kjans fyri seg sjálvum, og hann gjørdi enda á seg sjálvum. Men hann hevði líka stóran møguleika sum Pætur at venda við til lív og syrgja um tað, sum eg gjørdi, og hvussu eg særdi tey menniskjuni, sum eg havi sært, og hann djúpt í sínum hjarta angraði. Lat okkum lesa so, hvat hendir, og geva tykkum hesi fýra tingini. Havi eg 15:48 eftir? Tað er tað, sum tað betýðir. Ja. Fínt. Átta morgnar. Lat okkum lesa Jóhannes 21, tey fyrstu 19 versini. Og eg skal geva tykkum fýra sannleikar frá hesum skriftbrotunum, sum eg vóni, at vit kunnu taka við okkum í dag og inn í vikuna, og av nýggjum kanska fyri summi at uppliva, hvussu ótrúliga djúp og lívgevandi náði Jesusar er í tínum lívi. Og við endan á 19. versi sigur Jesus bara heilt simpult við Pætur, aftan á hvat hann hevur upplivað í periodini upp á nakrar dagar: "Pætur, fylg mær. Fylg mær." Og mín vón er, at tú, sum situr her í dag, og í ljósinum av, hvat tú hevur upplivað og farin ígjøgnum hesar seinastu dagarnar, møguliga hesar seinastu vikurnar, møguliga seinastu árini, og ikki følir teg verda ella verdan at koma Jesusi nær, tí at tað, sum tú gjørdi, hevur hin óndi sannført teg um var so ræðuligt, at tú ikki ert verd meir. Má tað broytast í dag. Má tú verða loystur í dag. Má tú verða loystur í dag. Eg hoyri Jesus siga við teg: "Fylg mær." Og restina av tínum lívi skal tað resonera sum tónleikur í tínum hjarta, at eg valdi at fylgja Jesusi eftir, tí hann gjørdi meg verdan at fylgja sær. Gud er nøgdur við meg, tí at hann er nøgdur við sín son, sum gjørdi tað, sum eg ikki kundi gera við mær sjálvum. Eftir hetta opinberaði Jesus seg aftur fyri lærisveinunum við Tiberiasvatn. Hann opinberaði seg soleiðis: Símun Pætur, Tummas, sum kallast Tvíburi, Natanael úr Kana í Galilea, synir Sebedeus og tveir av lærisveinum hansara vóru saman. Símun Pætur segði tá við teir: "Eg fari út at fiska." Og teir søgdu við hann: "Eisini vit koma við tær." So fóru teir avstað og fóru í bátin, men ta náttina fingu teir einki. Tá ið morgun var komin, stóð Jesus á strondini. Tó vistu lærisveinarnir ikki, at tað var Jesus. Jesus segði tá við teir: "Børn, hava tit nakað at eta?" Og teir svaraðu: "Nei." Tit kenna, hvussu tað er, tá sjómenn ikki fáa nakað, teir koma inn, og onkur spyr handan irriterandi spurningin: "Hvussu nógv fekst tú?" Halt skarpan, men eg havi hug at siga tað. Tað er hatta, sum teir føla, tá Jesus spyr handan irriterandi spurningin. Og so lesa vit víðari. Tá segði hann við teir: "Setið jú garnið høgru megin bátin, so skulu tit fáa." Teir settu tað tá út, og nú vóru teir ikki mentir at draga tað upp, so nógvur fiskur var í tí. Lærisveinurin, sum Jesus elskaði, segði nú við Pætur: "Tað er Harrin. Tað er Harrin." Og tá sum Pætur hoyrdi, at tað var Harrin, bant hann kyrtilin sín upp fyri seg, tí hann var nakin og leyp í vatnið. Undarligt tað her, ja. Vanliga tá vit leypa í vatnið, so taka vit klæðini av okkum og leypa í vatnið. Pætur tekur klæðini á seg og leypur í vatnið. Tað vísir bara, hvussu órationellur mann er, tá mann er stýrdur av ótta. Veit ikki, hvat mann fær. Men hinir lærisveinarnir komu við bátinum. Teir vóru ikki langt frá landi, umleið einar 200 alin, tað er sirka 100 metrar út frá landi. Og teir sleipaðu garnið við fiskinum eftir sær. Og tá ið teir nú komu á land, sóu teir kolgløður liggja har, og fisk á teimum, og breyð. Og Jesus segði við teir: "Komið higar við fiski av tí, sum tit fingu." Eisini so, kom við eitt sindur meir. Tá fór Símun Pætur í bátin og dró garnið í land, fult av stórum fiski, 153. Og tó at so mangir vóru, skrædnaði garnið ikki. Jesus segði við teir: "Komið higar og fáið tykkum at eta." Men eingin av lærisveinunum vágaði sær at spyrja hann: "Hvør ert tú?" Tí teir skiltu, at tað var Harrin. So, hoyra tit tøgnina við morgunmatarborðið? Og Jesus tók tá breyð og gav teimum. Kenna handa tekstin aftur? Síðsta kvøldmáltíðin, Jesus tók tá og gav teimum. Etið. Hann tók eitt sindur av fiski og gav teimum. Hetta var nú triðja ferðin, Jesus opinberaði seg fyri lærisveinum sínum, eftir hann var risin upp frá hinum deyðu. Tá ið teir høvdu etið, segði Jesus við Símun Pætur. Síggi tað fyri mær, at hann tikið hann eitt lítið sindur til síðis. Pætur, skulu vit ikki fara ein lítlan túr fram við strondini? Og Pætur hugsar: "Nú er løtan. Hetta var endin á mær." Og Jesus segði við Símun Pætur: "Símun, sonur Jóhannes, elskar tú meg meira enn hesar?" Og Pætur svaraði honum: "Tú veitst, at eg havi teg kæran." Tá segði hann við hann: "Ver hirði hjá seyði mínum." ella fø lomb míni. Uppaftur segði hann við hann aðru ferð: Símun, sonur Jóhannes, elskar tú meg? Hann svaraði honum: Ja, Harri, tú veitst, at eg havi teg kæran. Tá segði hann við hann: Ver hirði hjá seyði mínum. Hann segði fyri triðju ferð við hann: Símun, sonur Jóhannes, hevur tú meg kæran? Pætur var tungur, tí hann triðju ferð segði við hann: Hevur tú meg kæran? Hann segði við hann: Harri, tú veitst alt, og tú veitst, at eg havi teg kæran. Tá segði Jesus við hann: Fø seyð mín. So koma tvey undarlig vers her. Sanniliga, sanniliga, sigi eg tær. Jesus tosar enn við Pætur. Tá ið tú vart yngri, girdi tú teg sjálvan og fórt har, sum tú vildi. Men tá ið tú verður gamal, skalt tú rætta út hendur tínar, og annar skal girða teg og leiða teg hagar tú ikki vilt. Hetta segði hann fyri at vísa á, á hvønn hátt hann skuldi doyggja fyri at dýrmeta Gud. Og tá hann hevði sagt hetta við hann, og so komu orðini: Fylg mær. Má Harrin signa sítt orð. Tað allarfyrsta er hetta, og eg haldi, at vit kenna tað so væl. Pætur, tit, gangi út frá, at tit kenna Pætur. Pætur var hesin her antin sandingurin ella suðuroyingurin. Amen. Eg eri hvalbingur, so eg kenni ordiliga væl at tað er, altso. Sum altíð hevur okkurt at siga. Altíð eina meining. Altíð tann, sum tosar fyrst. Altíð tann, sum lýpur framav. Og altíð tann, sum dummar seg. Hvis eg ikki var suðuroyingur, so eg ikki kundi sagt tað her. Men at dumma seg kanska ikki ordiliga passar. Eg haldi, vit eru ordiliga fitt, alt. Og Pætur sigur: Eg haldi, eg fari út at fiska. Og tað, sum eg lesi inn í henda tekstin her, hvussu er her, sum eg eri beint nú, sum eg skilji tekstin, tað er, at Pætur sigur: Eg eri bangin fyri, at eg havi spilt 3,5 ár. Og Jesus bað meg fylgjast sær, men tað sær ikki út til at ganga so ræðuliga væl. Og hann doyði. Eg veit ikki, um tit høvdu trúð eina uppreisn fyrstu ferð, til aðru ferð, til triðju ferð, tit sóu Jesus. Okkara heili er ótrúliga komplekst samanskrúvaður, og vit høvdu sett allar møguligar spurningar. Er tað hallusinatión? Er tað, hvat havi eg roykt? Ella hvat tað so skal vera? Ja. Og Pætur hugsar: Kanska var tað einki vert. Kanska tað bara kostar mær av hundanum til alt møguligt. Og hann sigur: Veitst tú, eg fari bara aftur til tað gamla, sum eg kenni ordiliga væl. Og tað var mítt arbeiði. Men so elski eg tað, sum Jóhannes skrivar: Ta náttina fingu teir einki. Við øðrum orðum, tá tú roynir at leita burtur frá, grundað tíni skyldfølelsir frá tí, sum Harrin hevur kallað teg til, aftur til tað gamla, tað fer ongantíð at rigga veruliga fyri teg. Tað fer ongantíð at finna friðin, tað fer ongantíð at finna nøgdsemina, ongantíð at finna tað, sum tú heldur at finna í tí. Tí at Jesus hevur hægri kall til tín enn bara at brúka tíðina til tað. Og Pætur er stýrdur av ótta her beint. Og tá Jóhannes uppdagar, at tað er Jesus, sum er inni á sondini, og hann sigur tað við Pætur, so er Pætur, sum eg segði meðan hann las, totalt órationellur. Og tá vit eru stýrd av ótta, eru vit totalt órationell, og vit siga ting, og vit gera ting, í vónini um at gera onkran glaðan, og særa fólk bara enn meir. Vit vassa enn longur út, og djúpri og djúpri blívur tað, inntil vit ikki kunnu grynna longur. Og vit taka klæðini á okkum, og vit leypa bláman. Og vit svimja inn, og eg síggi fyri mær, eg kann bara hugsa fyri mær, hvat Pætur hevur hugsað ta løtuna. Hasa lítlu løtuna, 100 metrar. Tað er tó eitt sindur at svimja. Inn ímóti landi. Og tá er tað so blivið grynnri, so hevur hann vassað restina. Og í tí løtuni, teir minuttirnir, sum tað hevur gingið fyri seg, ganga tvey ting fyri seg í høvdinum hjá Pæturi. Annað er stýrt av ótta, og tað er: Nú fari eg at fáa tað, sum eg havi uppiborið. Nú fari eg at verða útifrystur, nú fari eg at verða útiblakaður, nú fari eg at fáa tað, sum eg havi uppiborið. Hitt, sum hevur gingið fyri seg í høvdinum hjá Pæturi, er, at eg vóni, at eg møguliga havi ein second chance. Og Pætur kemur upp á land, og Jesus hevur fyrireikað morgunmat. Reint psykologiskt er tað fantastiskt. Tá ið tú skalt konfrontera onkran, so er tað øgiliga viktigt, at tú fyrireikar teg væl. Og øgiliga ofta grundin fyri, at fólk fara úr okkara samkomum, er tí, at onkur persónur er fallin, og tú hevur ongantíð snakkað við tann persónin í øll árini, sum persónurin hevur gingið í tínari samkomu, men fyrstu ferð tú snakkar við hann, er tá ið hann ella hon hevur gjørt okkurt skeivt. Og nú bankar tað upp á dyrnar. Og tey siga: "Hvat hundan gert tú her?" Fyrstu ferð tú kemur, so skoldar tú meg til. Eg trúgvi, øgiliga viktigt at skapa umstøður, at skapa forhold við menniskjur. Og Pætur hevði sitið til borðs við Jesus mangan. Føla tit kolroykin í luftini? Føla tit smakkin av nýbakaðum breyði? Prøva, lukta við mær. Kol, nýbakað breyð, nýstoktur fiskur er á kolinum. Men tað, sum er áhugavert, er, tað er bara tvær ferðir í Jóhannes evangeliið kolgløður eru nevndar. Minnist tit, nær tað var fyrstu ferð? Tað kvøldið, tá ið Pætur sveik Jesus. Og reint psykologiskt, so tekur Jesus hann aftur til ta upplivingina við luktinum av koli. Pætur hugsar: Jesus er ein útspekuleraður psykopat. Fyri tað fyrsta fer hann nú at straffa meg, men fyri tað næsta so fyrireikar hann mína straff. Einki broytir eitt menniskja so nógv innanfrá út, sum at rokna við, at eg verði straffaður, men at fáa náði. Og øll handa fyrireikingin hjá Jesusi, at Pætur møguliga roknar við tí ringasta og verða yvirraskaður til tað besta, byrjaði at broyta hansara lív innanfrá út. Tí at vit síggja tað í tekstinum, tá ið so Jesus spyr henda spurningin, líka eitt afturat, tá Jesus fyrstu ferð møtti Pæturi, so sigur hann: "Tú ert Símun, sonur Jóhannes." Og hann sigur við hann: "Men tú skalt blíva Pætur." Símun, kendur av tí Símun inni her, betýðir ein, sum er eitt sindur vaklandi. Sorry. Tit sum eita Pætur, grundfestur. Amen. Tað, sum Jesus sigur við Pætur, er: Har sum tú ert í lívinum beint nú, ert tú nokk so friðleysur, tú veitst ikki akkurát, hvar tú ert, men eg skal leiða teg til tann karakterin í ein menniskja, hvar tú ert grundfestur í mær. Men legg merki til, hvat Jesus sigur við hann her: Símun, við øðrum, tú ert ikki komin her til enn, sum eg havi. Mínir dreymar fyri teg eru nógv størri enn her til. Nógv størri. Símun, sonur Jóhannes, elskar tú meg? Tríggjar ferðir ger hann hatta. Hugsið tykkum, eg ferðist nokk so nógv nú í mínum starvi, og eg komi heim, og tað er altíð deiligt at koma heim til Unn. Hugsið tykkum, hvis Unn sigur við meg, tá eg komi heim, og sum oftast so siga vit hvønn annan: "Elski teg, deiligt at síggja teg aftur", og ja, so sigi eg ikki meir enn tað, hvat annars gera. Og hugsið tykkum, at Unn sigur við meg: "Jógvan, sonur Sakaris." Hvat havi eg nú gjørt? Og hon sigur tað við meg tríggjar ferð. So veit eg, hon ynskir eina djúpa samtalu við meg um eitt ella annað. Og hvat geri eg tá? Innast inni havi eg hug at flýggja. Men eg seti meg niður við henni og sigi: "Unn." Og Jesus spyr Pætur: "Elskar tú meg?" Og orðið, sum Jesus brúkar, er agape. Tað sterkasta orðið fyri kærleika. Og Pætur svarar Jesusi aftur: "Eg havi teg kæran." Tað næsta sterkasta, phileo. Tað er vinarkærleiki, sum eg og Heðin hava til dømis. At vit eru góð við hvønn annan og stuðla hvønn annan. Tað, sum eg síggi í tí, er hetta, at eitt menniskja byrjar ikki at blíva reelt, fyrr enn tað fær eyguni upp fyri, hvussu veikur eg eri. tá eg veruliga verði testaður. Og Pætur byrjar at blíva reellur her beint. Fyri so nakrar fáar dagar áðrenn, og Jesus hevði sagt við hann: "Elskar tú meg?" Við agape. Hann hevði sagt: "Sjálvandi geri eg tað. Come on!" Men Pætur byrjar at blíva meira reellur nú og sigur: "Kann ikki ordiliga brúka tað orðið beint nú." Og tað besta, sum tú kanst gera í tínum lívi saman við Jesus, er at vera reellur. Hann kennir títt hjarta. Sig, hvar tú ert. Hann veit longu. Men tað, sum hann so sigur, er: "Meira enn hesar", fyrstu ferð. "Elskar tú meg meira enn hesar?" Og flestu bíbliulærarar, sum eg havi lisið, sipa til, at hann meinar við meira enn hinar lærisveinarnar. Og tí at tað gongur jú við, sum hann hevur sagt áður, um allir teir nokta teg, so skal eg ikki. Og Jesus so útfordrar hann her beint og sigur: "Elskar tú meira enn hesar, sum tú segði, at tú elskar meg meira enn tá?" Men sum eg hugsi mær um tað, so tit foreldur, sum eru inni her beint, eg hopi ikki, at tit gera tað við tykkara børn, at tit skapa split í tykkara børn fyri at gera kapping um, hvør elskar mammu ella babba meir, ella mest. Tað er eitt sindur undarligt at gera tað, ikki tað? Carita elskar meg meir enn tú. Og tað stendur í Jakobsbrævinum, at Gud ger ikki mannamun. Hann behandlar okkum øll akkurát líka. So eg havi hugsað eitt sindur um, hvat kann tað so vera? Og mín spurningur leiðir so til, hví eru 153 fiskar nevndir heila tikið í hesum tekstinum? Tað gevur onga meining, 153. Kundi akkurát sama verið 154. Og so er sant. Og eg trúgvi, at tá Jesus og Pætur ganga fram við strondini, og teir koma til har, sum gørnin liggur, og fiskurin liggur har, og Pætur og Jesus hyggja niður á gørnina, og Jesus sigur: "Jan Pætur, elskar tú meg meira enn hesar?" Gud, hvat betýðir tað? Ja, men hann hevur jú sagt: "Eg fari út at fiska. Eg fari aftur til tað gamla." Og Jesus bara sigur: "Jan Pætur, gjørdi tað gamla teg glaðan?" "Nei, eg fekk einki ta náttina." Og hann spyr okkum í dag: "Elskar tú meg meira enn tína karrieru? Elskar tú meg meira enn tey mál, sum tú hevur sett tær fyri títt lív? Elskar tú meg meira enn teir titlarnar, sum tú vil hava frammanfyri ella aftanfyri títt navn? Elskar tú meg meira enn alt tað, sum tú roynir at finna tína gleði og títt nøgdsemi í? Elskar tú meg meira enn tínar investeringar og tínar ognir?" Og Jesus sigur við hann: "Fø seyð mín." Og tað næsta, sum eg vil læra tykkum í dag, er hetta. Tað fyrsta var: Einki broytir eitt menniskja innanífrá og út so nógv sum at fáa óforvæntaða náði. Tað næsta er tað, at tú, sum hevur givið títt lív til Jesus her í dag, Jesus veit, at hann eigur tína sál. Tú ert hansara, grundað á at trúgva á tað fullkomna verkið, sum Jesus gjørdi fyri teg á Golgata krossi. Amen. Men tað, sum Jesus spyr teg og meg, er: "Eg veit, at eg eigi tína sál, men eigi eg títt hjarta? Eigi eg títt hjarta? Ella er tað øll hini tingini, sum tú brúkar tíðina uppá, sum eiga títt hjarta?" Ein góður vinur hjá mær, sum eg las saman við í Amerika, er ein heimskendur rithøvundur í dag. Og hann skrivaði eina bók, sum eitur "You Are What You Love". Og hann sigur í bókini, at "What you love is what is evidently seen in your everyday life." Við øðrum orðum, tú kanst gott siga, at tú elskar Jesus, men vit øll hyggja at tær og hyggja eftir, hvat tað er veruliga, sum tú snakkar mest um og brúkar mest tíð uppá, og hvat tú verður mest identifiseraður við. Og Jesus spyr hann bara tann spurningin: "Elskar tú meg meira enn alt hetta her?" Tað er eingin tryggleiki ella djúpt nøgdsemi í tí. Nú, tað er einki galið við titlum og arbeiði og øllum sum er. Vit skulu gera tað øll, ok? Men tað er hjartað til tað, sum Jesus leitar eftir. Og aðru ferð sigur hann, nú styttir hann setningin eitt sindur: "Pætur, elskar tú?" Hann brúkar aftur agape. Og Pætur sigur: "Eg kann ikki brúka hatta orðið enn, eg havi teg kæran." Og hann sigur: "Ver hirði fyri seyð mín." Og triðju ferð sigur hann við hann: "Símun, sonur Jóhannes, elskar tú meg?" Nú ger Jesus heilt nakað annað. Nú fer Jesus frá agape-orðinum og fer niður á phileo-orð. Og tað er akkurát sum eg havi hug at hugsa, lækkar Jesus sín standard í kærleika? Eg haldi ikki, at tað er svarið. Eg haldi, at svarið er, at Jesus veit, hvar tú ert, og hann traðkar nær til tín fyri at møta tær har, sum tú ert. Ja. Hann lækkar ikki standardin, men hann møtir tær har, sum tú ert. Við tí fyri eyga at taka teg har til, sum hann ynskir at føra teg. Eru tit við? Hann lyftir teg upp. Og Pætur sigur her við hann: "Jesus, tú veitst alt. Tú veitst, at eg havi teg kæran." Her eru tvey ymisk griksk orð, sum verða brúkt. Tað fyrra er eido. Eido betýðir ein, sum hevur alvitan. Og bara Gud hevur tað. Og Pætur sigur her við hann: "Eg veit, og eg havi játtað, at tú ert Kristus, sonur Guds, hin livandi. Eg veit, at tú veitst alt. Eg veit, at tú sært nógv longri enn eg síggi niður í mítt egna hjarta." Men so sigur hann tað næsta orðið, fyri at vita, er tað grikska orðið ginosko. Ginosko er orðið, sum er vitan grundað á royndir, grundað á erfaring. Við øðrum orðum, tá eg særi Unn, sum eg viðhvørt geri, í mátanum eg snakki uppá og so víðari, og eg særi hana, og tá eg so tosi við hana um tað, so kann eg siga við Unn, tá hon er ordiliga særd av mær, Unn, eg kann ikki siga við hana, eido, at tú veitst alt, sjálvt um hon veit ótrúliga nógv. Men eg kann siga ginosko, Unn, tú veitst, og grundað á tey nú 32 árini, vit hava fylgst ígjøgnum lívið, so kennir tú, hvat er undir øllum lortinum, sum viðhvørt kemur fram. Og her møtast vit. Og hatta er tað, sum Jesus ger við Pætur her beint. Síggja tit, tá ið vit fella, tá er Jesus metoda ikki at frysta okkum út ella trýsta okkum niður, men hann traðkar nær og blívur intimur við okkum og tekur okkum inn í sítt hjarta. Tí hann ynskir at vita: "Eg veit, at eg eigi tína sál, men eigi eg títt hjarta?" Og svarið, sum vit geva honum, má vera ekta. Beint nú kann eg ikki brúka tað úttrykk, sum eg gjarna vilja, men eg veit, at tín dreymur fyri mær er at føra meg hartil. Og so sigur hann tríggjar ferðir við hann: "Føð seyð mín, ver hirði fyri lomb míni, føð lomb míni." Og so tað, sum Jesus ger, er tað, at hann setir teg aftur í fulla ábyrgd at tæna sær og at leiða. Tað var tað, sum Pætur gjørdi. Nakrar fáar dagar seinni traðkar Pætur fram í Jerusalem, og hann leiðir 3000 sálir til trúgv á Jesus Kristus. Grundað á hattar. Og her er tað triðja, sum eg vil siga við tykkum. Um tú ynskir at leiða, og øll av okkum leiða onkustaðni, verður tað heima við hús, ella verður tað arbeiði, ella verður tað millum vinir, ella verður tað samfelag, hvar tað so, øll av okkum hava okkurt slag av leiðslu í okkara lívi, hvar vit eru fyrimyndir. Og tað, sum Jesus lærir okkum fyri tað triðja her, er, um tú ynskir at vera ein persónur, sum skal leiða onnur, so mást tú fyrst avgera, hvørjum tú vilt fylgja. Og tú verður tann besti leiðarin heima við hús. Tú verður tann besti leiðarin í tínum vinarskara. Tú verður tann besti leiðarin og kanska eisini uppkomandi leiðarin til ungu í hesari samkomuni, um tit velja at fylgja honum, sum bar ein kross á sínum herðum út á Golgata og reis upp aftur frá hinum deyðu, sigrandi. Og so sigur hann við Pætur: "Fylg mær." Og Pætur, vita tit hvat? Hann fylgdi Jesus restina av lívinum. Men so koma vit til tað undarliga versið her beint. Tá ið tú vart ungur, skírdi tú teg, og tú fórt hagar, sum tú vildi, púra fríur. Men tá tú vart gamal, Skulu onnur binda teg og leiða teg har, sum tú ikki vilt. Reint eksegetiskt á grikskum er hatta ikki so ringt at útgreina, men at appellera tað til, hvat tað betýðir í lívinum, er nokk so trupult. Serliga tá hann sigur, at tú skalt doyggja ein deyða, sum dýrmetir Gud. Og vit vita, at Pætur doyði martyrdeyðan. Søgnin sigur, at hann bleiv krossfestur, men hann bað um at verða krossfestur upp og niður, tí at hann ynskti ikki, ella føldi seg ikki verdan at verða krossfestur á sama hátt sum Jesus. Kona, sum var krossfest við síðuna av honum, og hann rópar til konuna og sigur: "Halt á, mín elskaða, og doyggj í æru fyri Jesus." Og tey doyðu saman. Tað sigur søgnin, ella tradisjónin. Men hvat lærir hetta versið okkum? Og eg haldi, at versið lærir okkum hetta. Tann einasti mátin at blíva loystur sum menniskja, ella at blíva frælsur sum menniskja, er at koma har til í lívinum, hvar tú ikki ert bangin fyri at lata teg binda. Tá ið einki ger teg bangna longur. Tú ert ikki frælsur og eitt loyst menniskja, fyrr enn tú ert klárur, at onnur binda teg og leiða teg ikki har, sum tú ikki vilt fara. Men tú ert púra frælsur í tí. Pætur var púra frælsur hetta kvøldið í forgarðinum. Og hann hevði fylgst við Jesusi, og hann kundi gera akkurát, sum hann vildi. Men tá ið hann verður testaður, uppdagar hann, hvussu bundin hann veruliga er av sínum egna sjálvsøgni og sínum egna lívi. Eg kann siga, eg eri klárur at geva alt fyri Jesus, men tá eg veruliga verði testaður, when the rubber hits the road, hvar ert tú tá? Tá verður veruliga títt frælsi, ella hvussu leysloystur tú ert sum menniskja, testað. Og Pætur dumpaði. Men Jesus sigur við hann: "Veitst tú hvat, Pætur? Eg havi sagt við teg, tú ert Símun, sonur Jóhannes, tú skalt vera Pætur." Og tá Jesus proklamerar tað yvir lív okkara, at eg skal taka teg herfrá og hertil, so ger hann tað. Líka mikið hvat kemur inn á leiðini. Og Jesus var ikki liðugur við Pætur enn. Men tá ið Pætur bleiv gamal, síggja tit, Pætur velur at liva restina av sínum lívi at tæna Jesus. Og allarflestu prógv, sum vit hava, vísa, at Pætur nokk var fyri tað mesta av sínum lívi ein ganska myndligur fiskimaður í Genesaretsvatni. Og so gjørdi hann ferðir av og á út til at tæna Harranum. Hann hevði eitt arbeiði, sum hann hevði gjørt áðrenn, men nú var hjartað blivið rætt, og hann tænti Harra Jesus. Nøkur ár seinni, cirka 30, kanska 40, har á leið, skrivar Pætur tvey brøv. Fyrra Pætursbræv og annað Pætursbræv. Tey brøvini, tá tú hyggur eftir temaunum og evnunum, sum hann tosar um, eru tey evnini, sum ikki eyðkendu Pætur, tá hann var ungur. Men ígjøgnum árini, sum hann er mentur sum menniskja, er hann nú frælsur at tosa um náði og fyrigeving og kærleika og kraftina í Guds orði og vónina um, at Jesus ein dag skal koma aftur. Øll hasi tingini her eyðkenna tann mannin, sum valdi hendan dagin, grundað á, at eg bleiv yvirraskaður, grundað á, at Jesus testaði, um hann átti mítt hjarta, grundað á at velja, hvørjum eg ynski at fylgja eftir sum leiðari. At nú eri eg klárur at vera ein loystur maður, tí at eg eri ikki bangin fyri, um onnur binda meg. Og tá ið tann óttin er farin úr tínum lívi, og tú ert so hengivin Gudi, at tú ert slett ikki bangin fyri, hvat onnur halda um teg, ella siga um teg, ella gera við teg, tá dýrmetir títt lív Faðirin. Soleiðis skuldi deyði og lív Pætursar restina av hansara lívi dýrmeta Gud í himli. So máttu vit fara avstað í dag, kæru brøður og systrar, við hesum. At Jesus fer altíð at yvirraska teg við sínari náði, tá tú væntar okkurt annað frá honum. Og tað broytir títt lív. Hann kemur tær altíð nær. Hann dregur teg altíð til sín. Tá ið alt annað í tær skríggjar at renna burtur, so kemur hann og hálar teg nær við sínum hjarta. Og hann spyr teg spurningin: Vilt tú føða míni lomb? Vilt tú vera hirði fyri tey menniskjuni, sum tú kemur rundan um? Sært tú, tá ið Jesus sigur hatta við teg, vilt tú vera hirði fyri lomb míni, so meinar hann við, tá ið onnur menniskju koma inn í tína samkomu, inn í títt lív, sum eru fallin, vilt tú vera soleiðis, sum eg hevði verið fyri tey, og ikki sum tann legalistiski kristni, sum krevur meira av teimum, sum tey ikki klára at liva upp til. Og vilt tú koma har til í lívinum, hvar tá ið tú heldur, at tú ert frælsur, at hugsa um, at eg kann ikki siga tað, fyrr enn eg veruliga verði testaður, hvussu tað frælsi er. Og tá ið óttin er farin fyri, hvat onnur kunnu gera við títt likam, so er tað stýrt av vónini um, at líka mikið hvat tey gera við títt likam, so kunnu tey einki gera við tína sál. Tí hon hoyrir Jesusi til. Jesus eigur teg, tá tú hevur givið títt lív til hann. Og líka mikið hvat kemur inn í títt lív, hann er tín ognari. Hann eigur títt lív. Og hann hevur sagt við teg, at eg skal føra teg har til og har til. Hann, sum byrjaði gott verk í tær, skal fullføra tað til dag Kristusar. Líka mikið hvat kemur inn í títt lív, so hevur Jesus altíð størri dreymar enn tú hevur, altíð størri visjónir fyri títt lív enn tú hevur. Og tað, sum hann ger, er at lyfta teg úr tínum dreymum, úr tínum visjónum fyri títt lív, inn í sínar visjónir og dreym fyri títt lív. So, kæru brøður og systrar, eg kann gott tala til midnátt, men eg fari at gevast her. Ja, tað er sum sendingin, vit hava nógv á hjarta. Eg eri Símun. Men takk fyri, at eg kundi vera saman við tykkum í dag. Eg fari at enda soleiðis. Er tað nakar, sum ynskir at verða biðin fyri? Er tað nakar, sum er har, at tú kanska í dag hevur forvæntað, at Gud var liðugur við teg, men tú hevur fingið vónina um, at enn er vón fyri mær? Kann eg sleppa at biðja fyri tær? Eg fari at gera nakað, sum eg kanska ikki ofta geri. Eg fari at bjóða fólki, sum ynskja at siga, eg ynski at fylgja Jesusi eftir, fram her. Um tað er nakar, sum ynskir bara at koma fram, sum eg kann hava eina bøn fyri tær, og ynskir at vísa samkomuni og fólkunum her, at eg ynski av nýggjum at geva mítt lív til Jesus og fylgja honum, so ert tú vælkomin at koma fram her beint nú. Men minnist til, ikki á nakran máta føla tykkum noydd. Um tit hava hug at sita, so vil eg gjarna biðja fyri tykkum har, sum tit sita. Men um tað er nakar, sum ynskir at bara siga, eg ynski at koma og standa her og bara uppliva og vísa fyri samkomuni, takk, kæri bróðir, at eg ynski at fylgja Jesusi eftir. Er tað nakar annar, sum ynskir at koma fram? Takk fyri. Kanska Harrin kallar teg í morgun at bara at standa sum Pætur sá fyri Jesus henda dagin og bara uppliva hetta, at náðin er ómetaliga stór og góð. Lat okkum biðja saman, og vil tit halda tykkara hendur út bara yvir hesi, sum eru komin fram, og eisini kanska møguliga tann persónin í rekkjuni framman fyri tær. Ynskir tað eisini. Harri Jesus, takk fyri, at vit kunnu vera hjá tær. Og eg takki tær fyri hesi, sum eru komin fram og ikki eru bangin fyri at vísa, at hjá mær er nógv í lívinum, sum kundi hindra mær heila tikið at gingið við Jesusi. Men í dag er ein nýggj vón skapt um, at Jesus ikki er liðugur við meg. Og eg ynski at fylgja honum eftir alt mítt lív. Jesus Kristus, eg biði tína signing inn í lívini hjá hesum fýra, sum standa her í dag. Signa tey í Jesu navni. Fyll tey við tínum anda. Fyll tey við tínum orði, sum minnir tey á, at tey eru djúpt elskaði. Tú hevur tína gleði í teimum. Og líka mikið hvat og hvar og hvussu, so leiðir tú tey, og tú dregur tey til tín. Og eg biði fyri samkomuna, sum situr her, heila tikið, Harri. Einum og hvørjum, sum kanska hevur upplivað hatta, at eg helt, eg var frælsur, men eri bundin, tá eg veruliga var testaður. Men so leiða okkum øll har til, hvar vit veruliga eru fræls, tá vit ikki eru bangin fyri at vera bundin. So Jesus, eg signi hesi, sum standa her. Eg signi hann ella hana, sum situr har úti og hevur somu bøn. Og eg signi hesa samkomuna í tínum navni. Harri, signa City Church. Einum og hvørjum, sum hoyrir til hesa samkomuna, biði eg um, at tú skalt lyfta tey upp, og at tú vilt vera við teimum. Prísa og æra veri títt navn í Jesu navni. Amen. Amen. Takk fyri, og Harrin signi tykkum ríkliga. Takk fyri. Takk fyri meg. Wow. Túsund, túsund takk fyri, Jógvan, at tað var sterkt. Wow. Skulu vit ikki, veit ikki um vit hava koyrt á eina løtu nú, tað ger einki, vit fara enda nú. Skulu vit ikki øll reisa okkum og bara venda okkara hjarta móti honum? Vit taka ein sang, vit tilbiðja hann, lovsyngja honum og seta eitt sort amen á tað, sum hent er í dag. Tí eg trúgvi, her er ting hent í dag. Altso, boðskapurin rakar okkum øll, trúgvi eg, og at tað var fantastiskt. Túsund, túsund takk fyri. Wow. So lat okkum líka taka í hendan her lovsangin, seta punktum fyri dagin, og so takka vit fyri í dag. Amen. Amen. Are you hurting and broken within? Overwhelmed by the weight of your sin? Jesus is calling. Have you come to the end of yourself? Do you thirst for a drink from the well? Jesus is calling. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Leave behind your regrets and mistakes. Come today, there's no reason to wait. Jesus is calling. Bring your sorrow and trade them for joy. From the ashes, a new life is born. Jesus is calling. Oh, come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. So come to the altar. The Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Oh, what a Savior. Isn't he wonderful? Sing hallelujah, Christ is risen. Bow down before him, So come to the altar, the Father's arms are open wide. Forgiveness was bought with the precious blood of Jesus Christ. Bear your cross as you wait for the crown. Tell the world of the treasures you found. Óvæntað náði. Amen. Óvæntað náði. Vá. Tað er ringt at enda hesa løtuna, men eg trúgvi ikki upp á, at tað endar her. Tað behøvir ikki at enda her. Jú, at umstøðurnar hjá okkum broytast kanska, og vit fara ymiskar vegir og sovorðið, men Gud er við okkum alla tíðina, og hann tosar hesar sannleikarnar alla tíðina til okkum, har sum vit eru, altíð. So tak hetta orðið við tykkum gjøgnum hesa vikuna, grunda á tað, og síggja, hann er fyri tær. Og eg ivist ikki eina lítla løtu í, at vit øll fara at renna okkum í hesa her óvæntaðu náðina. Amen. So túsund, túsund takk fyri, at tit komu í City Church í dag. Túsund takk fyri toymið her, har afturi, Jógvan og Unn, túsund takk fyri, at tit komu. Gott, eg, stakkars talarin skal tala næsta sunnudag. Wow. Til City Meal, eg fari at koyra tað niðurundir her beint. Og so er onkur, sum ynskir at tekna seg uppá, so eru tit vælkomin til tað. Og so annars so fara vit at hava ein kaffimunn her niðurundir. Socialisa eina lítla løtu. Eg haldi, lovsangarin ætlar at taka ein sang afturat. Viss tit hava hug at vera her eina løtu, og onkur, at tað ikki er onkur skal biðja fyri tykkum, so eru tit vælkomin til tað. Verið so her eina løtu. Vit fara at samlast her aftur, so kunnu tit koma aftur her til bøn. Annars er frítt at fara niðurundir, práta saman, kaffi og hugg. Hava eina fantastiska viku. Amen. Yes, vit fara at enda við House of Miracles. So, takk fyri eina ferð afturat. This is a house of worship. This is a place of praise, where every demon trembles, where we proclaim your name. This is a house of healing. Our hearts are full of faith. You have our full attention. You have the final say. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. is for good. And I fix my eyes on heaven. God, I receive your vision. God, I believe you're working all things for good. Yeah, I still believe you're moving. I still believe you're speaking. God, I believe you're working all things for good. I fix my eyes, I fix my eyes on heaven. God, I receive your vision. God, I believe you're working all things for good. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. We bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. I believe it. Everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. And we bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. There's healing in your name. Where we worship, you bring healing. Where we worship, you bring power. Where we worship, you bring peace and strength and joy and love. When we worship, you bring healing. When we worship, you bring strength. Bring the strength with us. We'll bring your strength with us. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. We bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. You have more. powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. Tað er øgiliga ringt at enda eftir, men førið tað víðari, takið tað við tykkum, og tosið við hvønn annan, gevið hvørjum øðrum alt tað har, sum tit føla. So, og vit síggjast aftur í næstu viku.